Hello everyone, kinika ase? Hope kuribo apni khan bhal ase. Moi aji apni khan logote share kuribole ase, apni khan jani shikila opor te kuribole ase. Moi logote moi la channel hack howa opor te kotha kuribole ase. Apni ekta YouTuber ase koile etu video apni khan karne ase. Dimapur te kiman YouTuber ase, morom pra humble request, etu video to apni khan sabi aru janibo channel kenika hack hoi. Etu moi aji details apni khan logote share kuribo. Moi logote moi la channel hack hoi kena moi kenika recover kurise, etu process etu video te apni khan ke kobole ase. Skip nokorina sai dibi aru moi la channel te first time ase koile like and subscribe, share kuri dibi koina janai di ase. Facebook page te sai ase koile follow kuri dibi koina janai ase. Ene moi Mintu, moi la channel Hello Dimapur apni khan sai ase. To title aru thumbnail sai kena apni khan jani jaise moi aji kila opor te kotha kuribole ase apni khan logote. First of all to koi dibo bishi thanks aru apni khan la blessing pra moi moi la channel to recover kuribo parise. To kinika hoise etu moi logote incident to aji apni khan logote share kuribo. Apni khan najane koile kinika hoi scammer pra, hacker pra kinika hack kuri loi channel, etu la opor te apni khan logote aji kotha kuribole ase. To apni ekta YouTuber ase koile to specially apni etu video to share kuribi. Dimapur te bishi YouTuber ase. To kun la kun la to enika happen hoise koile kina hoina bachibo, etu la topic te moi kotha kuribo aji. Content creator khan karne etu video ase. To morom pra apni content creator ase koile to apni moi la video to etu sabi. Moi logote happen hua to etu la opor te apni khan logote aji discuss kuribole ase. To bishi thanks kobo apni khan ke, moi la viewers khan ke, moi ke support kura to. To tahan karne moi bishi thanks kobo tahan ke. Kele tahan support nokurise koile to moi iman tak to hobo para nai. Hoile bi najane hacker khan kile eneka manu khan la mon ke eneka dukh de na. Moi ke eneka dukh dia to na, etu hacker pra hoise. Ketia hoise, etu bi apni khan ke kobo. First of all to moi Isor ke dhanyabad janabo. Kele Isor mohan ke, mohan la opor te blessing na thakise koile mohan iman tak kuribo na paribo thakise. Second te apni etu bi koi dibo, ekta YouTube channel hack howa piche te bishi komti manu ase return pai jai, napai. Ekbar apni la channel hack hoi jaise koile apni to aru pabole chance bishi komti ase. Hoile bi process na janise koile bishi digdar pabole ase. Aji moi apni khan ke process to koi dibo. Etu video te moi logote happen hoa bi koi dibo. Aru apni khan logote enika YouTube te kiba scam hoise koile, kunba channel hack korise koile, kinika bachibo, etu video te yate moi aji etu video te koi dibo apni khan ke. 2024 December 29 te moi la channel to hack hoi jaise. Beshi depression te jai jaise. Enika bhabna bi kuribo para nai. Mon bishi dukh asile. Search kurise koile bi nai. Ki hoise? Email ID kam kore, email ID jitia moi check kurise, email login kurise, email login korar logo logot saise moi la recovery email change, moi la two step verification kurina phone number recovery te dalise, itu bi change. Search kurina sob manu koi apni Gmail recovery kuribi, Gmail recovery kura piche to hobo, Google ke kobi, enika kobi. Last te moi bhabna kurise itu channel to aru napabo moi. Shesh, moi la mehnat, 2 years la mehnat to khatam moi la. Bye bye. Mon te aise, chalo, new channel create kuribo. Aru audience khan moi ke support kurise koile aru return pabo koina. Aru new channel create kurise moi, Nagaland Hill City koina naam te. To etu bi start kurise, eku nohoi. Hoile bi moi la focus to Hello Dimapur te ase. Moi la channel Hello Dimapur te focus to thaki jaise. Ena hoina moi YouTube search kurina to pa nai, kun logot bi modot pa nai. Piche te moi mon te aise, manu khan last time bi moi ekta video ekta viral hoisile, moi la etu railway station te TT khan logot olop lafra hoise, lafra hoa piche te moi to takhan logote fight kurise. Are moi logote without ticket thakile alag kotha ase, hoile bi moi logote ticket bi ase. Tumi moi ke hat cholabole kam nai, moi ke hat cholaise. Etu opor te moi video tai la banaise, banai kena Twitter logote modot loise. Railway ke, railway minister ke moi tag kurina etu video tu pathaise. Etu piche tai la opor te action bi hoise. Action howa piche tai suspend bi khaise. Ena hoi kena last te moi dimag te etu aise, Twitter logote ekbar kotha kurim. Twitter te YouTube team thakibo. Piche te moi jai kena Twitter logote moi la discuss kurise, moi la channel te moi Twitter ke message kurise. Tahan logote tweet kurise, kora piche te tai khan logote koise, moi share kurise, moi la Gmail to hack hoi jaise. Tate moi la password, moi la recovery phone number nai. Tai alag laga kun hacker ase, tai la phone number, email dali kena thakise. Moi screen te part by part share kori dibo apni khan logote, apni khan sabi. Starting moi la phone number change, recovery email change, ke moi enia problem tu tahan ke koise, ena ena hoise koise. Utu piche te Twitter pra moi ke ekta link pathaise. Link patha piche etu check kuribi koina. Link patha toh recovery kuribole. To utu link apni khan ke logote share kuri ase, screen te sai lobi. Etu link te moi click kurise, click kura logo logo moi logote ahise aru Google recovery. Tate login kurise, same tai laga phone number e dikhai ase, tai laga email e dikhai ase, moi la email, phone number duita bi change kuri dise tahan hacker pra. Kun pra kurise, etu bi moi kobo. Change kura piche te aru Twitter ke back moi text kurise, etu tu nohoi koi kena. Ta piche te tai koise, apni laga personal kunba email ID thakile dibi. Moi personal email ID tahan logote share kurise. Sabi. Share kura piche te aru ekbar tai moi ke ekta link pathaise. Etu link tu ki ase koile, channel hijack hoi jaise koile, etu hijacking form ase, hijacking form fill up kuribi. To aru jai kena hijacking form etu sabi, moi screen te lagai dise, etu fill up kurise. Fill up kuribole tate ki ki mangise, naam, first naam, email ID, kuntu pra channel banaise, etu channel ID tu, channel ID, email ID kuntu pra generate kurise first starting te, etu bi dalise. Aru moi la te kuntu te moi recovery kuribo lage etu channel tu, etu la email ID tu moi tate submit kurise. Submit kura piche te total details tate niche te aru likhise, kuntu location te thakise moi, kuntu IP address thakise, moi juntu jaga te moi la device laga IP address, bishi bhag to moi kuntu area te phone tu use kore, kuntu jaga pra moi video upload kore, etu khan la IP address. To moi bishi bhag to shop te thake moi la, aru ghor te thake. Duita address te thakise moi la, ghor aru shop na. Moi la home laga IP address aru dukan laga IP address duita di dise. Dia piche te tahan tate submit kuri dise. Aru niche te jai kena tate moi mention kuri dise, moi la keneka hoi kena etu incident hoise. Moi sida tate likhise December 2024 29 te moi la etu happen hua laga ase. Aru moi eku link khan click kura nai. Aru moi ke enei eku message bi aha nai, etu click kuribi koina. Achanak para moi la channel hack hoi jaise, tate moi la email ID, phone number sob change kuri dise tahan hacker para. To etu mention kora piche tahan tate para aru ekta option thakise, apni VPN use kuri ase, hoile bi VPN jodi use kuri ase koile VPN laga IP address bi lage, ki company laga VPN use kuri ase. To moi eku VPN use nokore, ena hoina tahan ke likhi kena submit kurina attach photo lagi koise, attach photo moi tate submit kuri dise. Submit kora piche te 24 hours piche te moi la phone te ekta mail aise, screen te sabo paribo. Mail aha piche te moi etu ki ase koina moi check kurise, moi la complaint raise hoise tate. Google te mail ekta aise, apni la complaint eneka raise hoise koina. To olop to mon shanti paise, complaint te Google logote jaise koina moi la complaint to. Etu piche te next step te 1 weeks rukise. Date 5 te moi ke ekta mail aise, apni laga channel te etu recovery kuribo karne ekta mail pathaise. To mail patha piche te moi aru check kurise, hoi, aru recovery kuribole try kuribi. Recovery marise, tahan la side pra pathaise, etu bi napare. Piche te tai, moi aru Twitter ke koise, Twitter te jai kena moi tahan ke aru text korise. Tahan moi ke, eku nohoi, apni ki ki hoile bi, moi khan kuntu apni ke mail te kotha kuri ase, tahan logote kotha kuribi. Aru Gmail te gusi kena moi tahan ke aru text kurise, moi la problem tu kitia solve kuribo. Enia koina moi la screen recording banai kena tahan ke pathaise. Patha logo logot next din te date 7 thakise, Tuesday din thakise. Utu din te moi la mail te aise, apni la password change kuri lobi koina. Aru security to sob dali dibi. Piche logo log second te moi khushi to kina kobo na, ekdam bishi khushi hoi jaise. Logo log moi change kuri dise. Change kora piche te password change kurina security pura tight kuri dise. Moi la channel to pai dise koina. Jai kena saise, moi la channel to tate nai. Password sob change kuri dise moi. Kora piche te moi la email recovery sob security kiman dhalibo lage, Google la kiman security sob dhali dise tate. Jai kena check kurise, moi la YouTube channel to nai. Aru mon dukh, ki kuribo? Last te moi to moi la Nagaland Hill City channel to banai thakise. Ena time te tate Nagaland Hill City te moi video dali thakise. Napai koi kena, to moi tate continue kuri thakise. Moi to etu hope bi chara nai. Gmail to pa piche te moi olop to mon shanti hoisile. Moi bhabise channel to etia to Gmail pai jaise, to channel to pai jabo koi kena. Jai kena check kurise, tate moi la Hello Dimapur to nai, bye bye. To kun pra hack kurise koi kena, etu bi ekta mon shanti. Tate aru piche te moi YouTube te bi search kuri ase manu khan la video. Hoile bi tate bi eku option nai. Piche te aru moi tate mail te jai kena, Gmail te jai kena aru tahan logote moi kotha kurise. Moi la Gmail to recovery hoi jaise, hoile bi YouTube channel to aha nai koi kena. Aru tahan ke aru screen recording banai kena aru mail kurise. Mail kora piche te tahan moi ke aru moi ke rukhi dise. Rukhi kena date 13 te moi mon dukh kurina ene berai thakise. Berai thaka time te moi koise, aru ekbar text kuribo neki, mail kuribo neki, aru ekta mail kurise, tahan logote koise, moi la channel to iman din hoise aha nai, apni khan reply bi nokore koi kena moi tahan logote enika ekdam force kurina aru request kurise tahan logote text kurina na, jeneka para moi iman tak tahan logote text kurina moi reply tahan ke koise. Koa piche te date 14 te moi vlog banabole jaisile, thik Burma Camp Coconut turning point ekta ase na, tate moi vlog banabole jaise. To tate vlog bana ja time te thik etu Trust Motors na, Trust Motors, tahan la tate vlog bana sati ase, tai la to jaise vlog banabole tate. To vlog bana time te ene ekta pastor ke log pai jaise. Pastor para moi ke log pa piche, "Ai, apni ke to jana nishina ase, kote dikhisile?" "Oh, YouTube video banai thake, moi sai thaki to Assam laga video khan apni la." Bishi khushi paise koina moi ke handshake kurise, kuri kena piche te moi tai logote olop kotha kotha kurise, piche te moi koise, "Etia to moi la hate to nai, moi la channel to," eneka koise. Moi la happen hua to moi pastor logote share kurise. Pastor para moi ki koise, "Chokra, tension nakuribi, pai jabo apni la channel to. Isor ke bhorosa ase na nai?" "Hoi, ase Isor ke to." "Chalo, aji ami prarthana kuribo." Burma Camp la pastor ase de. To date 14 te tai rukhi kena moi la utu shop te, Trust Motor la shop te rukhi kena prarthana kurise. Kura piche te moi utu din te prarthana kura piche te sidha jai dise dukan te. Ja piche te moi sidha tate pura nijor la kam kuri thakise. Next din, date 15 te, moi dikhiase moi la mail aise, "Apni la channel review kurise mohan, thik thak ase," koi kena. Aru wapas di dise. Khushi to ki kobo na, bless, ekdom Isor ki kobo na, moi logote Isor ke to moi dikha nai. Hoile bi utu din te believe to thakise Isor logot, Isor ke to believe to thakise moi. Hoile bi utu din pastor para moi ke date 14 te moi ke prarthana kuri di kena iman khushi paise ki kobo na. Next din te moi la prarthana kora logot logot next din te moi channel to pai jaise. To utu din te moi janise Jesus laga power ki ase koi kena. Moi bishi khushi paise. Aru etu pastor ke moi bishi thanks janabole mon jai ase, kunba time te log paise koile tai ke thanks to kobo. Aru power to Jesus laga saise. Definitely moi la channel to back aise. Piche te moi log log tate check kurise, moi la naam khan sob change kuri dise. Moi la naam, sob details sob change kuri piche te etu khan sabo paribo, sob private kuri na ase. Sob screen te sabo paribo apni, private kuri na ase moi la video khan. Moi public kurise, dhire dhire public kuri piche te moi la definitely moi la channel to back paise. To apni khan logote eneka happen hoise koile apni khan bi etu modot lobo pare Twitter laga. To moi la information kine lagise, apni khan bhal lagise koile like and subscribe, share kuri dibi. Moi logote happen hua to apni khan logote share kurise, aru Jesus ke bishi thanks kobo. Moi la ki kobo, moi to bishi happy hoi jaise moi la channel pa piche te. Etu apni khan logote share kuri ase. Apni khan ekta YouTuber ase koile etu video to alag khan ke share kuri dibi. Apni content creator ase, apni khan logote bi nohoi kena apni la ghor manu logote bi eneka happen hobo pare. To etu video apni khan ke alag khan ke share kurise koile next time te tahan la problem hoise koile moi la video sai kena tahan eku hoile bi mind te set kuribo pare, hoi eneka kuri na tai etu process kurise. Apni khan like and subscribe, share kuribi. Thank you for watching. Aji la video yate tak thakibo. Next vlog gari la content te ahibo. Content khan hoile bi ki ki hoile bi moi upload kuri thaki.